Good morning and Hag Sameach. I'd like to welcome you to Congregation Beth-El Zedek in Indianapolis. Those of you who are joining us by live stream, I am Rabbi Dennis Sasso. On the bima with me, Cantor Melissa Cohen, and at the organ, Charles Manning. We welcome those of you who are able to be with us in person, and we welcome our expanded congregation without walls. Today we observe Shmini Atzeret, Simkatora, the closure 8-day festival that brings to a conclusion Sukkot and the fall holidays of the Jewish calendar. We will have an abbreviated and adapted service and afford everybody the opportunity of listening to the closing words and to the opening words of the Torah, as well as recite the Yizkor or memorial service, as it is the practice at this season. To begin the service, we turn to page 103 for the morning blessings of Thanksgiving. Birchot HaShachar. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, asher natan lasek v'bina, lehafnin b'yom u'v'layla. Amen. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, she'asani b'tzalmo. Amen. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, she'asani b'tori. Amen. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, she'asani Yisrael. Amen. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, pokeach ivrim. Amen. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, malbish arumim. Amen. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, matir asurim. Amen. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, zokef kefufim. Amen. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, rukal haaretz al hamayim. Amen. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, amechim mitzadei gaber. Amen. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, she'asta li kol tzorki. Amen. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, ozer Yisrael b'kvodah. Amen. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, oter Yisrael b'tivarah. Amen. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, hanotein l'yaif kuah. Amen. A psalm designated for this day on page 119. Hayom Yom Shmini Hagatzeret Shebo Omrim. It is fitting to praise you, Adonai, giver of all good things, to thank you for your boundless mercy, which renews us and makes us whole. Happy are those who find you and open themselves to your light. We turn to page 122, continue with Baruch She'amar, a celebration of God's creative powers. Baruch she'amar v'haya ha'olam. Baruch Hu. Baruch Oseh v'reshit. Baruch Omer ve'oseh. Baruch Ozer u'mkayim. Baruch Merakem al haaretz. Baruch merachim al habriyot. Baruch Meshalem Zakarto Livreah. Baruch Hanad v'kayam la'netzach. Baruch podeh u'matzir. Baruch Shemo. And we continue now on page 147 to introduce the morning liturgy of the festival service, Ha'el Beta'atzumot Uzeha, page 147. Ha'el beta'atzumot uzecha, ha'gadol b'kavod shemecha, ha'gibur la'anei
ורינה יתפאר שמך מלכנו בכל דור ודור. שכן חובת כל היצורים לפניך, אדוני אלוהינו, ואלוהי אבותינו, להודות, להלל, לשבח, לפאר, לרומם, להדר, לברך, לעלי ולקדיש, על כל דברי, שירות ותשמעות, דוד בן ישי, עבדך משיח לך. ישתבח שמך נעת מלכנו, המלך הגדול והקדוש בשמיים ובארץ. ברכות והודאות מעתה ועד עולם, ברוך אתה אדוני, ברוך הוא ברוך שמו, מלך גדול ותשבחות, אל ההודאות, אדון הנבראות, הבוחר בשירי סימרה, מלך אל חיי העולמים. Simkatora, which we observe today, is of course a holy day when we celebrate the gift of Torah. So as we move into our morning prayers, we turn to Ahava Rabbah, page 154, the prayer that in the daily liturgy gives thanks for the gift of Torah and its place as the moral compass of our lives. Ahava Rabbah Haftanu Adonai Eloheinu, Chemla Gedola V'Teira Hamalta Aleinu. You have loved us deeply, Adonai our God, and showered us with boundless compassion. Avinu Malkeinu, for the sake of our ancestors who trusted in you and to whom you taught the laws of life, so may you be gracious to us and instruct us. Kind Creator, have compassion for us. Open our hearts so that we may fully understand and discern, hear and study, observe, perform, and fulfill all the teachings of your Torah with love. We continue silently on page 154. וקירבתנו לשמך הקדול סתיו באמת, להודות לך ויחדך באהבה. ברוך אתה אדוני, Baruch hu baruch shemo. הבוחר בעמו ישראל באהבה. Amen. As you are able, please rise for the recitation of the Shema, page 155. We proclaim the unity of God. Baruch Shem Kevod Malchuto Leolam Vaed. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבבך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. Remember then to fulfill all my mitzvot and be holy before your God. I am Adonai, your God, who brought you out of the land of Egypt to be your God. I, Adonai, am your God in truth. Ani Adonai Elohechem emet. May be seated. The Torah recounts two important crossings on the journey to freedom. When the Israelites left Egypt, they crossed the Sea of Reeds, and when they were about to enter the land of promise,
under Joshua's command, they crossed the river Jordan. We don't often speak about that crossing of the river Jordan, and the question is why? Well, perhaps the answer is in that when the Israelites crossed the Sea of Reeds, they celebrated it in song, and we now sing that song that Moses, Miriam, and the Israelites sang on their journey to freedom. Page 158, Mi Chamocha. Baruch Hu, Baruch Shemo. Ga'al Yisrael. We now continue with the festival Amidah, which starts on page 306. If you are able, please rise as the cantor chants the opening blessings. Page 306, please rise as you are able. Baruch atah Adonai Eloheinu, v'Elokei avotenu v'imotenu, Elohei Avraham, Elohei Yitzchak, Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel, v'Elohei Leah, Ha'el HaGadol, HaGibor v'Hanora, El Elyon, Gomer Chasadim Tovim, v'Konei וזוכר חסדי אבות ואמות ומביא גואל לבני בניהם למען שמו ואהבה מלך עוזר ומושיע ומגין ברוך אתה אדוני מגן אברהם ועזרת שרה אתה גיבור לעולם אדוני מקיים איתי מתה רב להושיע מחלק אל החיים בחסד, מחיים איתי ברחמים רבים, סומך נופלים ברוב יכולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו, לשני עפר. מי כמוך בעל גבולות, ומי דומה לך, מלך ממית ומחיים. ומצמיח ישועה ונאמנתה להחיות מתים ברוך אתה אדוני בחיי המתים. Continue silently with the remainder of the Amidah through page 314. Please note the special additions for the observance of Shemini Atzeret and Simkatora.
יהיו לרצון אמרי פי והגיון ליבי לפניך, Adonai tsuri vegoali. May the words of our mouths and the meditations of our hearts be acceptable to you, Adonai, our strength and our Redeemer. As it is a festival, we turn to the words of Hallel, psalms of thanksgiving and celebration, beginning at page 316. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, asher kiddushanu b'mitzvotav, v'etzivanu likro et hahallel. Hallelujah, hallelujah, Avdei Adonai, hallelujah, et Shem Adonai. Celebrate, O faithful servants of Adonai. Celebrate Adonai's name. May the name of Adonai be blessed now and forever. We continue at the bottom of page 316 with the responsive verses at the close of Psalm 114, Malecha Hayam. Malecha hayam, Malecha Hayam, kitanus, Kitanus, ayardim, Ayarden, tisov leachor, Tisov Leachor, Eharim tikdu, Eharim Tirkedu, Heilim, Chelim, Gevaot, Gevaot, Givneitzon, Givneitzon, Milifnei Adon, Milifnei Adon, Uliaretz, Uli Aretz, Milifnei, Milifnei Eloha Yaakov, Eloha Yaakov, Ahofri Hatzur, Ahofri Hatzur, Agamayim, Agamayim, Alamish, Alamish, Lemaiноmayim. Lemaiноmayim. At the top of page 319, joyfully praise Adonai, all nations, extol God, all peoples. Hallelujah. Hallelu et Adonai, kol goyim shakuhu, kol ha'umim, ki gavar aleinu, la'astor ve'emet Adonai, le'olam Hallelujah. Hodu l'Adonai, ki tov, Ki leolam hasdom. Yomarna Israel. Ki leolam hasdom. Yomru na vitarun, Ki leolam hasdom. Yomru na yirei Adonai, ki leolam Hasdom. And we continue on page 320 in the middle of the page, Ana Adonai verses. Ana Adonai, Oshia na.
Adonai Hoshia, Hoshiana. Adonai Hatzlichana. Adonai Hatzlichana. Blessed are you who come in the name of Adonai. May blessings of this house of God be upon you. Baruch Hu, Baruch Shemo. Amen. Please be seated. We are going to continue with the special ceremonial introduction to the Torah service for Simkatora, which begins on page 402. And as we approach this moment in the service, just a very brief word of explanation for our adapted Simkatora celebration on this Yom Tov, this holy day. The introduction to the Torah service for Simkatora is a bit more elaborate than the regular Shabbat or festival Torah opening. The cantor will chant those verses, then we will open the ark and we will invite our officer, Dan Resnick, to ascend the bima and hold one of the 3 Torah scrolls that we will be holding, as there are 3 distinct readings for this festival. We read the closing of the book of Devarim, the book of Deuteronomy, at the end of the Torah scroll. Then we read the beginning verses of the book of Genesis, Bereshit, at the start of the Torah scroll. And then there is a special maftir, a selection for the festival, followed by the Haftarah, which is, in this case, from the book of Joshua. Just as we end and begin the reading of the Torah, we now enter the cycle of the Haftarot, which is taken from the books of the prophets in the Bible, with the first chapter of the book of the prophets, Joshua, which picks up the story that ends at the end of Deuteronomy. Joshua assumes the leadership of the Israelite people upon the demise of Moses at the end of the book of Deuteronomy, and it is Joshua, not Moses, who ushers the people into the land of promise. So on Simchat Torah, we have the physical reenactment of that cycle of the history from the beginnings of humanity to the enslavement and redemption of our people, the journey through the desert to the land of promise, and then the emergence of the new leader who will usher in this new stage in the history of our people, Joshua. So let us turn to page 402 for the introduction to the Torah service, and then we will ask you to rise as the ark is about to be opened. Ki Adonai hu Elohim, inut milvado, leoseh niflaot gedolot levado, ki leolam chasto, in kamocha Elohim Adonai, ve'en kema'asecha. You may rise as the doors of the Aron HaKodesh are open. We continue on page 403.
ויהי בנשוא אהרון, ויאמר משה, קום אדוני, ויפוצו אויביך, וינוסו משנאיך מפניך. כי מציון תצא תורה, ודבר אדוני מירושלים. אף הרחמים, היטיבה ברצונך את ציון, תבנה חומות ירושלים. כי בך לבד בטחנו, מלך עולם ונישא, אדון עולמים. אנא אדוני הושיענה, אנא אדוני הצליחנה, אנא אדוני עננו ביום קורנו, עננו ביום קורנו, עננו ביום קורנו. We are going to enter into a little moment of song and celebration with the Torah scrolls, and we will invite those of you who are joining us this morning, if you would care to take a Torah scroll and hold it as we sing some songs of celebration. And we will do that with the little Torah scrolls that are on the side. I will bring them to you, and Cantor, you can start the singing. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ותגל הארץ. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ותגל הארץ. ירם הים, ירם הים, ירם הים ומלואו. ירם הים, ירם הים, ירם הים ומלואו. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ותגל הארץ. שישו ושמחו בשמחת תורה, ותנו כבוד לתורה. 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 Oh, yeah. That's okay. That's fine. Just hold this one. So we remain standing for Shema, which is on page 325, the last remnant of our Yamim Noraim. You will be able to hear in the melody. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Shema Yisrael, Adonai
For those of you who would care to follow the reading of the passages from the Torah on this festival morning, you can turn to the Eitz Chaim Torah commentary. The cantor will be chanting from the book of Deuteronomy at page 1210 as we come to the conclusion of the Torah, and then we will be turning to the second reading, which is from the book of Bereshit, Genesis, and that is on page 3 and 5. I'll remind you of that. And then she'll be reading from the Maftir in the book of Numbers. And what we would like to do for full participation this morning is invite all of you, those of you who are here with us in person, to recite the first Torah blessing, so for the first reading, so that will constitute you as what we call in the tradition, Chatan or Kalat Torah. You are the grooms and the brides of the Torah. And then we'll invite all who are joining us by live stream to recite the blessing for the second reading. That will turn you into grooms and brides of Bereshit, of the beginning of the Torah. And then the cantor will be the maftir and chant those verses. So let me invite those of you who are with us this morning to rise and join me in the Torah blessings for the concluding reading from the Torah, page 1210. In the Eitz Chaim Torah commentary, you can find access to these resources in our website. Baruchu et Adonai HaMevorach. Baruch Adonai Hamvarach Leolam Va'ed. Baruch Adonai HaMevorach Leolam Va'ed. Baruch Ata Adonai Eloheinu Melech HaOlam, Asher Bachar Banu Mikol Ha'amim Venatan Lanu et Torato. Baruch Ata Adonai Noten HaTorah. Amen. Vaya Moshe me'arvot Moav el Har Nevo. Rosh HaPisga asher al Pnei Yericho, Vayar'ehu Adonai et kol haaretz, et HaGilad ad Dan, ve'et kol Naphtali, ve'et Eretz Ephraim u'Menashe, ve'et kol Eretz Yehuda ad Hayam HaCharon, ve'et HaNegev, ve'et HaKikar Bikat Yericho, Irhat Marim ad Zoar, Vayomer Adonai elav, Zot haaretz asher nishbati leAvraham leYitzchak leYaakov lemor lezar'acha etnena her'iticha beinecha veshama lo ta'avor vayamot sham Moshe Eved Adonai be'aretz Moav al pi Adonai vayikapor oto v'gai be'aretz Moav mul beit Peor velo yada ish et kevurato ad hayom hazeh u'Moshe ben me'av yasrim shana b'moto lo chahata eno velo nas lecho vayivku V'nei Yisrael et Moshe be'arvot Moav 30 yom vayitmu yemei v'chi evel Moshe Yoshua bin Nun malei ruach chokma ki samach Moshe et yadav alav vayismeu elav b'nei Yisrael v'ya'asu ka'asher Tziva Adonai et Moshe v'lo kam navi'od b'Yisrael k'Moshe asher ידעו אדוני פנים אל פנים לכל האותות והמופתים אשר שלחו אדוני לעשות בארץ מצרים לפרעה ולכל עבדיו ולכל ארצו ולכל היד החזקה ולכל המורה הגדול אשר עשה משה לעיני כל ישראל חזק חזק ונתחזק. חזק חזק ונתחזק. Let us join in the blessing. Baruch ata Adonai Eloheinu melech haolam
אשר נתן לנו תורת אמת בחיי עולם, נטע בתוכנו, ברוך אתה אדוני, נותן התורה. Amen. We thank our first set of olim, those who have arisen to the blessing of the Torah. Now we invite all who join us by live stream to say together the blessing that introduces the book of Genesis, Bereshit. And it is to this Torah portion that we return this coming Shabbat as we initiate once again the annual cycle of Torah reading. We say together, Baruch et Adonai HaMevorach. Baruch Adonai hamvorach leolam vaed. Baruch Adonai HaMevorach leolam vaed. Baruch ata Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol ha'amim venatan lanu et torato. Baruch ata Adonai noten haTorah. Amen. Bereshit bara Elohim et hashamayim ve'et haaretz ve'haaretz hayta tohu vavohu v'choshech al pnei tehom ve'ruach Elohim merachafet al pnei hamayim vayomer Elohim yehi or vayehi or vayahar Elohim et haor ki tov ויבדל אלוהים בין האור ובין החושך ויקרא אלוהים לאור יום ולחושך קרא לילה ויהי בוקר יום אחד ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. And now the cantor will turn to the reading of the Haftarah, first the Maftir, which is from the book of Numbers, on page 936. Malka Pesha, Bat Shimon V'Shoshana. Ta'amod Chazan Malka Pesha Bat Shimon V'Shoshana Maftira Hazaka. Baruch et Adonai hamvorach. Baruch Adonai HaMevorach Leolam Vaed. Baruch Adonai hamvorach leolam vaed. Baruch ata Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol hamim venatan lanu et torato. Baruch ata Adonai noten haTorah. Amen. ביום השמיני עצרתי לכם כל מלאכת עבודה לא תעשו והקרבתם עולה אישי ריח ניחוח לאדוני פר אחד איל אחד כבשים בני שנה שבעה תמימים מנחתם ונזקיהם לפר לאיל ולכבשים במספרם כמשפט ושעיר חטאת אחד מלבד עולת התמיד ומנחתה ונזקה אלה תעשו לאדוני במועדיכם לבד מנדריכם ונדבותיכם לעולותיכם ולמנחותיכם ולנזקיכם ולשלמיכם ויאמר משה בני ישראל ככל אשר ציווה אדוני את משה. Baruch ata Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu torat emet v'chayei olam nata betochenu. Baruch ata Adonai noten haTorah. Amen. And once again, we invite Dan Resnick to ceremoniously lift the Torah scroll, symbolizing all the three scrolls from which we have read today. Vizot HaTorah, page 327. Vizot HaTorah asher sam Moshe lifnei bnei Yisrael al pi Adonai
Torah tziva lanu Moshe. Torah, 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 Torah. Tziva lanu Moshe. Torah, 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 Torah tziva lanu Moshe. Torah, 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 Torah tziva lanu Moshe. You may be seated. We are going to invite the cantor to chant for us the Haftarah that introduces the books of the prophets as the transition from the last reading of Deuteronomy, Devarim, to the leadership of Joshua. You may follow on page 1267 of the Eitz Chaim Torah and Haftarah commentary. First chapter from the book of Joshua. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar b'nvi'im tovim v'ratza v'divreihem הנאמנים באמת. Baruch atah Adonai הבוחר בתורה ובמשה עבדו ובישראל עמו ובנביאי האמת והצדק. ויהי אחרי מות משה עבד אדוני ויאמר אדוני אל יהושע בן נון משרת משה לאמור משה עבדי מת ואתה קום עבור את הירדן הזה אתה וכל העם הזה אל הארץ אשר אנוכי נותן להם לבני ישראל כל מקום אשר תדרוך כף רגליכם בו לכם נתתיו כאשר דיברתי אל משה מהמדבר והלבנון הזה ועד הנהר הגדול נהר פרת כל ארץ החיתים ועד הים הגדול מבוא השמש ויהי גבולכם. לא יתייצב איש לפניך כל ימי חייך כאשר הייתי עם משה אהיה עמך לא ארפך ולא אעזבך. Verse 16. ויענו את יהושע לאמור כל אשר ציוויתנו נעשה ואל כל אשר תשלחנו נלך ככל אשר שמענו אל משה כן נשמע אליך רק יהיה אדוני אלוהיך עמך כאשר היה עם משה כל איש אשר ימרה את פיך ולא ישמע את דבריך לכל אשר תצוונו יומת רק חזק ואמץ. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם צור כל עמים צדיק בכל הדורות היה לנאמן האומר ועושה המדבר ומקיים שכל דבריו אמת וצדק. נאמן אתה הוא אדוני אלוהינו ונאמנים דבריך ודבר אחד מדבריך כל לא ישוב ריקם כי למלך נאמן ורחמן אתה. ברוך אתה אדוני האל הנאמן בכל דבריו. רחם על ציון כי היא בית חיינו ולאהבת נפש תושיע במהרה בימינו. ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה. שמחנו אדוני אלוהינו באליהו הנביא עבדך ובמלכות בית דוד משיחך במהרה יבוא ויגל ימינו. על כיסאו לא ישב זר ולא ינחלו עוד אחרים את כבודו כי בשם קודשך נשבעת לו
שלא יכלה נרו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני מגן דוד. על התורה ועל העבודה ועל הנביאים ועל יום השמיני חג עצרת הזה שנתת לנו אדוני אלוהינו לששון ולשמחה לכבוד ולתפארת. על הכל אדוני אלוהינו אנחנו מודים לך ומברכים אותך, יתברך שמך בפי כל חי תמיד לעולם ועד. ברוך אתה אדוני מקדש ישראל והזמנים. The Haftarah from Joshua ends with the words, Hazak ve'ematz, be strong and of good courage. Good advice for this time, for all of us. Hazak ve'ematz, and to the cantor for chanting so beautifully, we would say, Chiski ve'imtzi. The word Hazak, physical strength. Amat, imutz lev, it's character, strength of character. So in wishing somebody Chazak ve'ematz, you are wishing them both the physical strength and the persistence of spirit that we need at this time, individually and to give to one another. Chazak ve'ematz. Let us return the Torah scrolls to the Ark, page 340. If you are able to rise at this moment, please do so. חיים היא למחזיקים בה בתום אחר מאושר דרכיה דרכינו בכל נתיבותיה שלום אשיבנו אדוני אליך ונשובה קדש קדש ימינו קדש ימינו כקדם. We continue on page 377. It is customary at this holy day, which in ancient times was part of the agricultural season of celebration, a time of hope for the richness and harvest of the land, to recite a prayer for rain, prayer for Geshem. And the Geshem, the rain that is spoken of here, is both a physical rain and a spiritual rain that will nurture our bodies and our spirits. Page 377, Tefillat Geshem, the prayer for rain.
Amen. Times of celebration in the Jewish tradition, we also remember loved ones who gave us life and who enriched our days when they were with us. Their memory continues to live with us as we remember them. Page 330 to introduce the Yizkor or memorial service. 330. Adonai Mahadam Vatidayim Ben Eino Shvatem Hashavim Adam Le'Adama Ya'amav Kitzelodeh. At this moment, some of us recall parents who gave us life, who cared for us and nurtured us, who taught us to take our first steps on our own. Some of us remember a wife, a husband, a partner, a beloved friend or lover with whom we shared so much of our lives, our failures and achievements, joys and sorrows, our intimacies and secrets. And some of us recall brothers and sisters who matured together with us, sometimes competing with us and sometimes encouraging us on, bound to us by a lifelong relationship. Some of us remember children entrusted to us too briefly, to whom we gave our loving care and from whom we received a trust that enriched our lives. Their memory is always with us. Many of us recall relatives who knew us, teachers who affected us, beloved friends who walked beside us in life, guiding us, listening to us, supporting us. Our lives are shaped by those who were alongside us as we walked on our path. May our inheritance impel us to strive to live lives of holiness and of service. May memories of love inspire us to love. May painful memories impel us to mitigate the pain of others' experience. And may we be granted the strength to affirm life's meaning, even in the presence of death. Page 331. Shiviti Adonai lenegdi tamid ki bimini balemot lechen samach libi vayagel kevodi ach besari yishkor As the doors of the ark are open, we invite you to rise and offer prayers of memorial. The Yizkor reflections begin at page 335. I also invite you to reflect on the beautiful poem on Shmini Atzeret, this holiday, on page 334, introduced with a passage from the book of Ecclesiastes that reminds us of the transience of days and the permanence of love. One generation passes, another comes, but the earth remains the same. No person has authority over the wind to halt the wind, and no one has authority over the day of death. A person does not know what will be, for who might tell you what will happen? Everything has a time and a place under heaven. We continue with the silent memorials for loved ones, beginning at page 335.
We turn to the El Maleh Rachamim, the prayer of memorial, page 336. המציעים מנוחה נכונה תחת כנפי השכינה במעלות קדושים וטהורים כיסוד הרקים הזהירים לנשמות כל אחינו בני ישראל שנטבחו בשואה ולנשמות כל אלה שהזכרנו היום לברכה שלחו לעולמם בגן עדן תהי מנוחתם אנא בעל הרחמים הסתירם בסתר כנפיך לעולמים וצרור בצרור החיים את נשמותיהם אדוני משכבותיהם ונאמר אמן. We invite you to join in the Mourner's Kaddish, page 338. Yitgadal ve'yitkadash shemei Rabbah ve'alma divra kir'uteh ve'yamlich malchuteh ve'chayechon ve'yomechon uve'chayei dekol Beit Israel ba'agala uvizman kariv ve'imru amen. Yehei shemei Rabbah mevarach le'alam le'olmei olmaya yitbarach ve'yishtabach ve'yitpa'ar ve'yitroman ve'yitnaseh ve'yitadar ve'yitale ve'yithalal shemei dekudsha berichu le'ela min kol birchata ve'shirata tushbechata ve'nechemata da'amiran be'alma ve'imru amen. Yehei shlamar Rabbah min shemaya ve'chaim aleinu ve'al kol Israel ve'imru amen. Ose shalom bimromav u'ya'aseh shalom aleinu ve'al kol Israel ve'al kol yoshvei tevel ve'imru amen. May God, the source of peace and comfort, grant comfort to us, to the household of Israel, and to all humanity. And let us say amen. As the doors of the ark are closed, we turn to Aleinu on page 205 and invite you to remain standing just for a few more moments. עלינו לשביח לאדון הכל, לתת גדולה בארצי הבראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא עשה לנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו גם, בגורלנו גאול העולם, ואנחנו ככתוב בתורתך אדוני ימלוך לעולם ועד ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו Mourners and those who observe Yortzeit for a loved one, please join in the Mourner's Kaddish, page 207. Yitgadal ve'yitkadash shemei Rabbah. Be'alma divra kir'uteh ve'yamlich malchuteh
בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעולם ולעולמי עולמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומן ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו לעילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דע אמירן בעלמא ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו amen. May God, the source of peace, grant comfort to all who are bereaved, peace to Israel and to all humanity, and let us say amen. Before we turn to the closing song for the festival, I'd like to thank those of you who have joined us this morning, and I'd like to thank those of you who have joined us by live stream. I'm appreciative of the beautiful singing of our cantor Melissa Cohen, the organist Charles Manning, who has accompanied us over so many years for festivals and celebrations. A thank to Dan Resnick for serving as our officer today, and to Jackie Goldstein and Tori Irving for keeping us all connected to you. With the closing of today, our festival season for the fall is over. We have welcomed a new year. We have celebrated a harvest, which we hope will continue to yield good fruit. So we wish you all a year of health, of joys, of strength, of blessings, and of learning, and of celebration. Many opportunities at Beth-El in the year ahead. We begin Cocktail Judaism this coming Monday evening with a conversation on reproductive rights after Texas. And we will be joined by a medical expert, by a legal expert, and by a rabbinic expert. So we have Lee Meltzer, Sheila Cease Kennedy, and Rabbi Sandy in a conversation on the subject of reproductive rights, Jewish, medical, and legal perspectives. We also begin adult education this coming Sunday. The title of our Introduction to Judaism series, which is open to everybody, is Rejuvenation, and we are ready for that. So stay in touch with the many programs, events. Join us for services virtually as you can, and we look forward to a year of learning and celebration, good health, and peace. Let us close the service with the singing of Beth-El, the festival song on page 365. Beth-El Beth-El Yevorach Israel. Hag Sameach, Chazak ve'ematz. Thanks for joining us.